Oke, kita naik ke kapal. Nah, ini kita mau coba naik Oke, kita coba naik, lihat ke kapal. Ini kapal apa? Kapal ikan paus yang tadi dimakan ini. Ush, ush. Agak serem karena saya nggak bisa berenang. Diajak Mas Uk angin ini. Mas Uk. angin. Ini ada temen orang kapal katanya Mas Uk nih. Lumayan jauh ini. Berapa meter ya Mas? Mungkin 50 ada? dari jaraknya. Wah, lumayan juga nih. Dalamnya lumayan Mas. Lumayan, ini ada 2 meteran ini. Oke, naik dulu. Wow, besar kapal ini. Oke. Bisa main bola ini. Main bola, oke. Sip. Coba ikut.